So, yo soy un ranchero de Jape o Lúpulo. Tenemos aquí, mi papá tiene aquí desde el 1976, pero compramos el rancho en 2006. Y trabajamos nosotros con muchas diferentes compañías, compañías grandes que ellos distribuyen el producto que nosotros hacemos. Aquí local hay pocos cervecerías que trabajamos con, sea Single Hill, sea Bridal, que ellos agarran a veces lúpulo de nosotros directamente. Especialmente Bridal. Hemos trabajado mucho con Bridal en los años pasados. Somos amigos de los dueños y de los que hacen la cerveza. Y a veces hacemos colaboraciones donde la cerveza es 100% happy nosotros y nos toca ir a hacer cerveza con ellos también. Gracias a las cervecerías pequeñas, a los crappers, ellos empezaron a usar mucho más happy en cada cerveza que hacían. Y eso nos dio la oportunidad de crecer. Nosotros empezamos con 56 acres de lúpulo, ahorita estamos a 350. Esto es bonito. Desafortunadamente, la gente hispana, el paladar de nosotros, no está acostumbrado a tomar cerveza que sepa fuerte a los productos que se usan. Sea si es una IPA, una Pale Ale que sepa mucho a Hoppy, o que sea una cerveza oscura que sepa mucho a la cebada. No es algo que estamos acostumbrados. Nosotros estamos acostumbrados a tomar más cerveza lager, la Corona, la Modelo, la Coors, la Budweiser, y nosotros también le vendemos producto a ellos, obviamente. Ellos son los productores más grandes del mundo, so nosotros queremos ser parte de eso también. Pero es algo bonito saber de dónde vino lo que estás tomando, que se hizo aquí cerca, que el rancho se hizo aquí cerca. Yo produzco lúpulo aquí, usan mi lúpulo, y de muchos otros rancheros, usan cebada de aquí, local también. Y es algo bonito saber de dónde vino lo que estás comiendo. Es algo de rancho a mesa, es la cosa más chida que puede haber.